Pues me lo vas a demostrar ahora mismo. ¿A que no te atreves a tirarle al candil de la fachada del hermano Gervasio? Tío, pero la fachada del hermano Gervasio, si nos pilla nos pega. Ah, no te atreves, eres un cobarde. Jaja, gallina. Mira lo que tenemos aquí. Y es que hacemos una rata. Ha sido tú el que me ha roto la ventana, ¿eh? Sí, yo, no he sido yo, señor Topacio. Yo le he roto los cristales. Yo no. Y encima te has cargado los candiles de toda la vecindad. Este para el ayuntamiento. ¡Vale! Decía mi padre que no hay mejor calor que el trabajo. Y tú vas a pasar de todo menos frío. Hola, Poli. ¿Te venías con nosotros a jugar a los indios? Pues no lo sé. Ayer me fastidiaste mucho. Y ahora con mis ojos tengo que pagar todos los candiles. Candiles que yo no he roto. Pero pues, no sale nada. Estos son daños colaterales. Estas cosas pasan. Hoy por ti, mañana por mí. Vete a jugar con otro hombre. Pero no le vais a liar, ¿verdad? Pero Poli, ¿a ti, nuestro amigo? ¿Cómo te vamos a hacer eso nosotros? Vente a jugar con nosotros. Que mira, vamos a llamar al Benny y nos lo vamos a pasar muy bien. Venga, anda, vete. ¿Satsi y Poli? ¡Adiós, Amoto! ¡Qué atajo de cabrones! Por lo menos me podrían haber dejado un cuzarro con agua. ¡Cabrones!
Mientras nosotros vamos a pedir perdón a la madre Poli, tú ya sabes lo que tienes que hacer. Venga. No, no, hablas tú. ¿Y hablas tú? Hablas tú. ¡Hablas tú! ¡Hablas tú! ¡Hablas tú! Venga, vale, hablo yo, hablo yo. Sois un atajo de sinvergüenzas y malhechores. ¿Y lo que hicisteis ayer a mi Poli no tiene perdón de Dios? Entre juego y juego, se nos ha ido tarde. Nos fuimos alejando y no nos dimos ni cuenta de que nuestro querido amigo Poli estaba allí solo y desamparado en aquel frío y oscuro lugar. Sin vergüenzas, de no haberlo encontrado pronto, se lo podría haber comido una culebra o un jabalí de esos que hay por ahí. No lo hubiera cabido, señora. Cállate, tontolaba, es que no veo mal que lo han parado. Señora, a sus pies. Me reitero mis disculpas, no tenemos perdón de Dios. Pero, mire, nos gustaría invitarle a una humilde cena para enmendar esta grave ofensa. Bueno, Eulalia, no te pongas así, mujer. El muchacho se ve que está arrepentido y encima nos va a invitar a cenar. Pues claro que sí, señor Bernardo. Esto no va a pasar más. De verdad, de la buena. Coman, señores, coman, que de lo suyo comen. Padre, que están solos. Sí. ¿Has visto el Atleti? Venga, Marcial, acábate ya la calabaza y los cuatro chozos del plato y tira a trabajar, que como tuviera que mantenerme con tu sueldo, más me interesaba meterme en la legión. ¿La legión? ¿La legión? Pues la cabla y tú, primos hermanos. Y mi polla. La madre que te... ¡Yo te mato! ¡Te mato! ¡Quita la cosa! ¿No tienes otro con quien meterte? Ya pato, que para un poco que no me da el problema hasta mal mío. Pero ese es un desgraciado, pero un halagal. ¡Un halagal, Sargento Policarpo Pacheco, Julianito. Sargento Policarpo Pacheco. Ya veo que te has hecho empresario. ¿Quién iba a decir que un perdulario golfo como tú iba a montar un negocio? He venido para quedarme y para recordar aquellas tardes que pasábamos juntos. ¿Te acuerdas? Madre mía, qué broma nos gastábamos. Sí. ¡Hombre! Mi sargento, eso por supuesto, la amistad, nunca se olvida. Pues por eso, Julianito, por eso. Como la amistad nunca se olvida, y aún recuerdo aquellas tardes que pasábamos juntos.
Saca ahora mismo todos los papeles que tengas del bar. Que yo para mí tiene menos papeles que una. ¿Qué pasa, Julianito? ¿Que no te ha hecho gracia la broma? Pues yo me descojono. La madre que parió a Vanete, 5, 6 y 7. ¡Será desgraciado! ¡Pues esto no va a quedar así! ¡Ay, que lo que yo te diga! ¡Ay, pataleo! ¡Venga, por ahí, que te vas a solanar! ¡Ay, sacristán, vaya lustre de bici que llevas! ¡Lustre, lustre y gracia la que tú tienes, alá! ¡Hostias, Poli! ¿Qué haces tú por aquí? Sargento Policarpo Pacheco Palurdo. ¡Sargento Policarpo! ¿Qué pasa, Benito? Como dices que lo llevas el pájaro, ya veo que te acuerdas de los buenos amigos después de tanto tiempo. Hombre, mi sargento, eso no se olvida nunca. Benito, Benito, amigo mío, ¿te acuerdas de aquellas tardes cuando jugábamos a indios y pistoleros y matabais en aquel árbol? ¡Ay, madre mía! ¡Qué tiempos aquellos! ¡Qué tiempos, eh! ¡Sí! ¡Pues a mí se me ríen las pelotas! Tanto que vamos a jugar a policías y ladrones ahora. Lo primero, suelta la bici ahora mismo, que sepa Dios de dónde la sacaron. Pero si esto es de... ¡Que te calles, leñe! Que yo no rechistaba y tú no vas a rechistar ahora. Ah, y también quítate los pantalones. Que sepa Dios de dónde los ha sacado también. Y ahora correr. ¡Corre, Benito, corre! ¡Y no te enfades, hombre, que es una broma! ¡Mira lo que gracioso va! Manolo, ¿sabes? ¿Quién ha venido al pueblo? ¿Sabes? Ay. ¿Pero dónde vas con esas pintas, Aragán? ¿Es que no ves que estoy haciendo cosas importantes? Vení, que parece que hayas visto al diablo. Pasa, anda, siéntate, tómate una copa de vino y me cuentas. ¡Manolo! ¡Que ha venido el poli! ¡El poli! Vení, con esa tonta me vienes con estos sulfuros. Macho, que ni María ni Morro tiene esas canillas. ¿Qué parece que ha visto al diablo, poli? ¡No me jodas! ¡Al diablo no! ¡Al poli! ¡Y el poli es ahora! Buenas tardes. ¡Hombre, Poli! ¡Eres tú! ¡Pasa, hombre, pasa! Pero bueno, Poli, ¿quién te ha visto y quién te ve? Sargento Policarpo Pacheco, Manolo. Sargento Policarpo. Bueno, Poli, digo sargento, ¿va a quedarse su sargentinidad mucho tiempo por aquí? Lo digo por hacer que un viejo amigo se sienta lo mejor posible el tiempo que se quede en nuestro querido pueblo. Pues la verdad... es que he venido para quedarme y para hacer cumplir las leyes a rajatabla, como Dios quiere y manda. Amén, Poli. Amén. Lo decía por si a un tipo de su categoría se le quedaba pequeño el pueblo. Los amigos tienen que estar cerca, Manolo. Sobre todo para recordar aquellos tiempos en los que eras un pastorcillo del 3 al 4. Y mírate ahora, todo un ganadero. Me gustaría saber de dónde ha salido todo esto. De trabajar, Poli, de trabajar. Que no todo el mundo tiene la posibilidad de ascender por obra y gracia de quien sea. Y como bien dices, los amigos tienen que estar cerca. Y yo voy a estar cerca de ti el tiempo que aguantes. Así que, si me disculpas, andar con Dios, que tengo mejores cosas que hacer que estar aquí. Y seguro que su sargento tiene hechos mucho más loables como estar por ahí capturando delincuentes. Algo mejor que estar aquí perdiendo el tiempo con los viejos amigos. Espero que esté todo en regla, Manolito. O a pesar de nuestra amistad... me veré obligado a realizar minuciosamente mi trabajo. Pues eso es lo que tiene que hacer, sargento. ¡Trabajar! ¡Así carreando, qué gerundio! ¡Cuídese, sargento! Ya estoy ansiando el momento en que nos volvamos a ver. ¡Ah! ¡Si es que lo tenía que haber ahogado cuando era chiquete!
No hay derecho, hombre. ¿Pues qué se ha creído el desgraciado este? ¿Que puede venir aquí como Pedro por su casa y hacer lo que quiera y a quien quiera? Pues no, señor. A mí no va a venir el tonto lava este a quitarme el pan de la boca. No te preocupes, mujer, si no va a llevar frío. Le tenemos que liar una que las que la hacíamos de pequeño se queden mantillas. No hay derecho. Tú dime la que lo sabe, qué vergüenza este. ¡Félix! ¡Tú dime! ¡Félix! ¡Tú dime! ¡Félix! ¡Tú dime! ¡Vale, ya que muchacha más cansina! ¡Cállate ya, que no dejas de hablar a nadie! Aquí, si es que yo no sé ni cómo le vamos a meter mano. ¿Tú? ¿Pues qué sabes tú? ¿Pues qué sabes tú? Si siempre tengo que estar atenta de todo. Si es que no puede ser. Bueno, pues nada. Aquí os quedáis que voy a echar un chorrete mientras pensáis vosotros que habéis ido a la escuela. Claro, si no te cascaras el vino, igual que si fuera agua, no tenías que mear tanto. ¡Borrachuzo! Cuando calienta el sol, allí en la era, oigo la trilla pasar cerca de mí. Pues sí, Ramírez, será un acto multitudinario, en plena plaza del pueblo. Allí, el capitán general me ascenderá por mis servicios a la patria, por el orden mantenido en este municipio y por las multas puestas, Ramírez, por las multas puestas. Eso es un lince, sargento, un lince. Me gustaría, Ramírez, pero esto que quede entre tú y yo. Me gustaría hacer al capitán general un regalo, algo que le sorprenda, algo de su agrado. Una caja de puro de esas de las Américas, de los buenos. ¿Tú me podrías hacer con una? Ten en cuenta que nunca olvidarías a favor, Ramírez. ¡Nunca! Pues claro que sí, mi sargento. Yo lo hago con una de las cajas. El otro día confiscamos a unos hijos de puta que estaban robando en los pueblos cajas de esas. Y están en el cuartel general. Gracias, Ramírez. Pues mañana presto los envuelves bien y me los llevas a mi casa. Haz lo que es, sargento. No lo vais a creer lo que acabo de oír. No lo vais a creer. O pasa y nos cuenta, ya a lo mejor no lo creemos. Te cuento. Bueno, os cuento. Van a ascender al poli. Va a ser en la plaza del pueblo, delante de todo el mundo. Y va a venir el capitán general de la Guardia Civil. Que lo he oído yo que estaba allá afuera y le quiero regalar unos puros y todo al capitán. Pues ya solo falta que lo condecoren y todo, ¿no? Pues entonces van a tener que irnos a vivir, lo ves a Fernando Po. Ay, Dios mío, qué desgracia. Lo vamos a tener empate. No nos va a dejar vivir y todo por el cochino rencor de cuatro cosas de chiquetes. Espérate. Que se me acaba a mí de encender la bombilla. De mirar a los ojos a la muerte y al peligro, criados en esta noble tierra.
Hoy tenemos ante nosotros al capitán general de nuestra Guardia Civil. Orgullo patrio. Capitán, por favor, haga los honores. El orgullo de sus pueblos y de sus gentes en la figura del sargento Pacheco. Todo valía, trabajo y buen hacer. Por ello quiero entregar esta medalla al honor y proponer su ascenso. ¡Sargento! ¡Avanza hacia el estrado! Querido pueblo, lo primero de todo, me gustaría agradeceros vuestra asistencia. Como todos sabéis, soy persona modesta y no merezco tal honor. Solo trato de reflejarme día a día en héroes de nuestra patria, pues nuestro capitán general. Por lo que no quería que se fuera de mi pueblo sin entregarle un presente que es su debilidad. Capitán, en nombre de Policarpo Pacheco, mi presente. Y muchas gracias por su parte. ¡Mierda! ¡Qué asco! ¡Cabrones, hijos de puta! ¡Ay! ¡Vamos a ir de regreso al pueblo! ¡Hijo de puta! Decía yo que esto no iba a quedar así. ¡Ahora sí que voy a vengar! ¡Entra, Vinillo!